Te banti ya x-anat bael. K'alal jich kawil te k'alal xtal ja'al. K'alal xtal ja'al tiene que kale te axinal te banti kanak' aba. Yak, hermanos, amigos, kale te axinale. Ta ma te Salmos 91. Ya yalbotik tey a te Kajwaltike. Ay ta julel mensaje li' te yal te k'opomon Dios te familia ay ta chamel, xchi. Pero te jo'one mayuk bin ya xju' ku'un spasel. Pero ya jna' mach'a te ay bin ya xju' yu'un spasel stukel. Te ay yip stukel, te ay yu'el. Ja' yu'un k'alal ja' ya jk'opontik te Diose, ja' ya jlejbeltik te axinal, te yaxinal te Diose. Ta banti Salmos 91 ya yal li': El que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Ja' nax ayik ta yaxinal te mach'a toyol ay, te mach'a ayik ta yaxinal te mach'a toyol ay, te mach'a slejik te Diose, te mach'a slejik te Diose. Te ja'at, hermanos, amigos, sea que ayat ta chamel o mayuk, k'opona Dios. Teme ayat ta chamel, k'opona Dios. Teme mayukat ta chamel, k'opona Dios yan vuelta. Si estás enfermo, ora a Dios. Pero si no estás enfermo, todas maneras ora a Dios. Teme bujts'an k'in awa'iy, k'opona Dios. Teme ma bujts'an k'in awa'iy, k'opona Dios yan vuelta. Ja' yal te salmista: Ya kalbe jo'on te Jehová, jich ya kalbe ta stojol te Jehová. Así diré yo a Jehová, esperanza mía y castillo mío, mi Dios, en quien confiaré. Él te librará del lazo del cazador, de la peste destructora. Con sus plumas te cubrirá y debajo de sus alas estarás seguro. Ay wan awiloj te mutetike. Teme mut te ay yalatake, tut mutetik yu'un, ya xbeen te tut mutetike. K'alal xtal te xike, ta wilel te xike, teme mute ora ya yik' talel te yalatake. Ya sjam te xike, ya x-och ta anel te a te tut mutetike. Aunque ya xkoj xan talel te xike te contrae, te tut mutetike, ma ba ya smel yo'tanik porque ayik ta ye'tal xik' te snane, te sme'e. Jich te jo'otik te jch'uuneletik Kajwaltike. K'alal ay problema, k'alal ay jwokoltik, o ya sk'an spisil ora ya sk'an ya jlejtik te ye'tal te xik' te Kajwaltike. Te yaxinal te Kajwaltike, tey ya jnak' jbatik a, porque ja' laj me seguro te ayotik stukel a, más seguro, ma staotik te a te jcontratike. Debajo de sus alas estarán seguros. Algunas veces hemos visto la gallina que cuando viene el gavilán o el que levanta los pollitos, entonces la gallina llama a sus pollitos. Abre sus alas y los pollitos se meten abajo. Y cuando baja el ave a querer llevar los pollitos, la gallina pelea con ese ave. Así es Dios. Debemos buscar siempre estar debajo de las alas de Dios. Estar allí muy seguro. Desde muy temprano que sales a trabajar, preguntarle a Dios, decirle a Dios: Señor, salgo de mi casa bajo tu protección. Tú guardas mi entrada y mi salida desde ahora y para siempre. Ya sk'an ya jk'opontik Dios ta sab. Ya kak' ta entrega jkuxlejaltik k'alal xlok'otik ta beel, k'alal sujtotik tal yan vuelta. Ja' yu'un teme k'alal ayat ta yaxinal te Diose, ya sk'an ma ba ya xiwat. Debajo de sus alas estarás seguro. Mayuk bin ka xi' porque ja' ya skoltayat te Kajwaltike. No temerás el terror nocturno. Ta ajk'abal ya xbeenat ajk'abal, bayel bin ya xi'tik ta ajk'abal. Bayel bin ya xk'opoj, pero ma ba ya xiw te ko'tantike porque ja' sjokinejotik te Kajwaltike. Bayuk banti ya xbootik. Bayuk banti ya xbeenotik, ma ba ya xiwotik porque ja' smuk'ulinej ko'tantik te Kajwaltike. Los que viven bajo la sombra del Señor, los que están en el abrigo del Altísimo, no deben tener temor de nada ni de la oscuridad. No temerás el terror nocturno. ¿Por qué voy a tener miedo si mi vida está en manos de Dios? Ja' yu'un la yal te salmista. Salmos 23:4. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Mayuk bin ya jxi'. Aunque ayon ta yaxinal te lajel, mayuk bin ya jxi' porque ja' ajokinejon. Si Dios va con nosotros, en cualquier lugar estaremos seguros. Ja' yu'un ya yal li'. Caerá a tu lado 1000 y 10,000 a tu diestra, mas a ti no te llegará. Porque has puesto a Jehová, que es mi esperanza. Salmos 91:9. Al Altísimo por tu habitación, no te sobrevendrá mal, ni plaga tocará tu morada. Ma lek bi ya xk'ot ta atojol. Yak awa'iy ay bi k'ot ta pasel lum ta ine, ay bi k'ot lum ta ine, ka awa'iy te bayel mach'a lajix. Pero te ja'ate sigue lek ayat como ja' sjokinejat te Kajwaltike. Chikan banti ya xbeenat. Ja' me ya sk'an ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike, hermanos y amigos. Ja' ya skoltayat te Kajwaltike. Yal xan li' ta banti 11. Ya la stikon talel te ch'ul abatetik ta banti ayat. Yu'un ya skanantayat chikan banti ya xbeenat. Pues sus ángeles mandará cerca de ti para que te guarden en todos tus caminos. Ja' yu'un te mach'a sch'uunel Diose chikan banti ya xbeen, chikan banti ya xbat, siempre ay smuk'ul yo'tan. Hasta te mach'a tsakbil ta chamele, teme tsak achamel, ja' smuk'ulinej awo'tan te Kajwaltike. Te jayeb ayex ta yan nación, ta ayex ta Estados Unidos, ayex ta yan estado ta a'tel, ja' me ya smuk'ulin awo'tanik te Kajwaltike, pero ma me xlok'ex ta ye'tal te xik' te Kajwaltike. Los que están trabajando en otros países como Estados Unidos, otro estado, Dios debe ser su fortaleza. Ese debe ser el gozo que deben tener en su corazón. Pero no salgan debajo de la sombra del Señor. Quédense debajo de sus alas. Ay nix wan te tut muteyal, o ma jk'an x-ochon te ya jkil ba sok ek. Ya jkil ba sok ek te jkontroe, o te jkontrae. Entonces ya xk'an swokol. Como ja' smuk'ulinej yo'tan te yipe, pero ma ba ja' smuk'ulinej yo'tan te Diose. Los que habitan al abrigo del Altísimo, los que moran bajo la sombra del Omnipotente, Dios les envía un ángel, dice, pues sus ángeles, envía ángeles que mandará cerca de ti, ahí donde estás, para que te guarden en todos tus caminos. En las manos te llevarán para que tu pie no tropiece en piedra. Ay, hermanos y amigos, ay, bin ya yal te Kajwaltike. Ta stikon te ch'ul abatetik yu'un ya sjokinat ta banti ayat. Pero ma ja'uk nax ya sjokinat, sino que ya slikat ta ak'ab. Para que ma xyalat a chikan banti ayat. Dios envía a sus ángeles para protegerte ahí donde tú estás. Pero no solo está contigo, sino que también te lleva de la mano para que tu pie no tropiece en piedra. Ja' te ton ay ta be, ja' te hay veces trampaetik. Nopol xyalatix ta bin ma lek. Y te pukuje ya ya'bat trampa. Pero te Kajwaltik ya slikat ak'ab para que ma xyalat a. Jich ma xk'ax awokol a. Ja' yu'un ja' me ya smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Ya la stikon tal te ch'ul abat ya sjokinat chikan ban ya xbajat. Ja' te versículo 13 ta banti Salmos 91:13. Ja' ya yal te bayel te bin chopol te ay ta be. Sobre el león y el áspid pisarás, hollarás el cachorro del león y el dragón. Por cuanto en mí ha puesto su amor, yo también lo libraré. Bayel te bin chopol ta be. Ach'ix keremetik yak yilel ja' mensaje, ya'iyel mensaje ini. Bayel te bin ma lekuk ta banti be te ya ya'bat trampa, ya ya'bat amulan yu'un capaz. Pero te Dios ya skoltayat te manchuk ya xyalat te amene te bin chapal ya xyalat sk'oblale. Ja' ya sk'an ya smuk'ulin awo'tan abi te Diose, ja' yu'un ya xju' awil spisil te Salmo 91, ta banti aya, ta banti ana, teme ay a Biblia, ilawil te Salmo 91. Ya yal te a te ya jkoltay, xchi te Kajwaltik, ya kak' ta libre. Aunque sk'oblalix te ya xyalat, te Kajwaltik ya slikat ak'ab para que ma xyalat. Jich ay te bit'il x-a'tej te Diose, hermanos y amigos. Pero más t'ujbil ya ka'iy jo'on, ja' ta banti número 15, ali, ya sk'oponon y ya me jak'be te sk'ope. Me invocará y yo le responderé. Si yo permanezco en el amor de Dios, si yo le hablo y él me responde. Ya sutbon talel te jk'ope. Con él estaré yo en la angustia. K'alal ay ta mel-o'tan, jo'on me ya jokin, xchi te Kajwaltike. Mayuk bin ora jtukeltik, hermanos y amigos. K'alal ay awokol ta mel-o'tan, ja' sjokinejat te Kajwaltike teme ja' ach'uuneje. Ma yu'unuk ya yal te mach'a sch'uunej Dios ma ba ya smel yo'tan, ma ba xk'ax swokol. Pisiltik ya xk'ax jwokoltik li' ta balumilali. Pisiltik, hermanos y amigos. Pero ay jun diferencia. Te ka mel awo'tan te ma ach'uunej Dios, atukel ya x-ok'at, mayuk mach'a skoltayat. Pero k'alal ach'uunej Dios, yak amel awo'tan, ya x-ok'at. Pero ja' sjokinejat te Kajwaltike, ma ba atukel, con él estaré yo en la angustia. No dice que no vas a sufrir. Jesús mismo dice: "En el mundo tendréis aflicciones, pero confiad, yo he vencido al mundo", dijo el Señor. A veces vas a llorar en este mundo, vas a estar triste, vas a estar angustiado. Pero dice: "Con él estaré yo en la angustia", dice el Señor. Promete que estará contigo en la angustia. Sin duda esa será tu fortaleza. Ja' ya awat smuk'ul awo'tan abi te bit'il te Dios ja' ya sjokinat. K'alal ayat ta mel-o'tan, jo'on ya jokin k'alal ay ta mel-o'tan. Ya kak' ta libre. Y ya ka'be te najt ya xkuxaj. Y ya ka'be yil te ya xju' ya jkoltayej, xchi te Kajwaltik ta Salmos 91. Amigos, hermanos, te yakex ya'iyel a mensaje ini te jayeb ayex ta ban ya'iyel te banti Radio Ixtateca Luz Divina. Ay awa'iyik te sk'op te Kajwaltike, te mero lek te sk'op Diose. Ja' yu'un tojol nax te kawal, ya xlok'on ta stojol Dios, ya xlok'on bali, ma xapas jich. Ban ya xbaat kawal. Pajal sok teme ay tut mut. Ya yil te ay te skontrae, ya yal: A, xboon lok'on bal ta xik' te jmamae, te xik' te jmee, teme xi te tut mute, ya xlok' bael. Pero te ya xti'otix a, ya xmilot yu'un te skontrae. Como ja'nix lok' ta ye'tal xik' te sme'e. Ja' yu'un te ja'exe, jilanik me ta ye'tal te xik' te Kajwaltike. Hay mucha gente que se quiere alejar de Dios. ¿Dónde vas a ir? Dime un lugar más seguro donde podemos estar. En ningún lugar. Solo debajo de sus alas estaremos seguros. No salgan de ahí. Quédense debajo de las alas del Señor. Ahí estarán seguros. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik, ma me xakechanik te sch'uunel te Kajwaltike. Teme ma to ba ach'uunej Kajwaltik, ak'a me aba entrega ta stojol te Kajwaltike. Ya me ya'bat smuk'ul awo'tan. Ya ya'bat yip awo'tan. Teme k'ax awokole, mayuk bi spas. Ya skoltayat te Kajwaltike.